Bah alors, les touristes confinés, on dirait que vous avez la petite mine des grands jours. C'est l'idée de vous arracher du confort de l'assignation. C'est l'idée qu'avec les routes viendra le temps des doutes. Et si vous aviez raison? Et si partir vers le sud faisait perdre le nord? S'il n'y a pas de carte pour trouver les chemins de la liberté, comme le prétend Jodassin, il y a peut-être pourtant des routes qui permettent de trouver le bonheur. Allons sur les pages du Grand Atlas mondial des chansons à l'année 1955 et nous y trouverons une recette aussi simple que le bonheur lui-même. Et s'il suffisait de partir vers le sud? Vous traverserez la Bourgogne, puis la Provence, car assurément, vous venez de Paris. Et cette seule route sera capable de faire de vous des touristes heureux. Mais attention, attention toutefois, car un mouvement pourrait peut-être en cacher un autre. De toutes les routes de France, d'Europe, celle que je préfère, c'est celle qui conduit en auto ou en autostop vers les rivages du Midi. National 7. Il faut la prendre qu'on aille à Rome à 7. Que l'on soit 2, 3, 4, 5, 6 ou 7. C'est une route qui fera 7. En quittant les grandes cités du malheur, gorgées de ces plaisirs qui vous font tourner la tête, vous bouleversez la géographie du pays. Et l'immense capitale parisienne est alors reléguée au rang de ville secondaire, un faubourg de Valence, une banlieue de Saint-Paul-de-Vence. Alors, avec le peu de lucidité qu'il vous reste, vous vous demandez, mais est-ce que le bonheur touristique des uns ne fait pas le malheur des autres? Route des vacances qui traverse la plus belle partie de la France, qui fait de Paris un petit faubourg Valence et la banlieue de Saint-Paul-de-Vence. Laissez tomber, tout est normal. Les mobilités touristiques bouleversent l'idée intuitive d'une géographie immobile et d'une carte figée pour l'éternité. Les imposantes cités qui forment les grands centres urbains sont vidées de leur population qui, au moment des vacances, remplissent les lieux touristiques et y transportent leur centralité. Alors finalement, le bonheur des uns ne fait-il pas aussi le bonheur des autres? Et ça, c'est fou, mais il fallait y penser. Le ciel d'été remplit nos cœurs de sa lucidité, chasse les aigreurs et les acidités qui font le malheur des grandes cités, tout excité, en chantant fête. Les oliviers sont bleus, ma petite Lisette, l'amour joyeux est là qui fait risette. On est heureux, National 7. On est heureux, National 7. On est heureux, National 7.